Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antas samiul alim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan thayyiba wa 'amalan mutaqabbala. Ya Allah, ya Rahmanu ya Rahim. Ya Allah, berkatilah umur kami. Ya Allah, berkatilah rizki yang kau limpahkan kepada kami. Ya Allah, berkatilah ahli keluarga kami. Ya Allah, berkatilah ilmu yang kau ajarkan kepada kami. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami rizki yang halal dan baik. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang kau terima. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, ampunilah dosa kami. Ya Allah, ampunilah dosa ibu bapak kami. Ya Allah, ampunilah dosa kami. Ya Allah, ampunilah dosa ahli keluarga kami. Ya Allah, ampunilah dosa kami. Ya Allah, ampunilah dosa sahabat-sahabat kami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah perjumpaan kita yang ke-22 untuk mengupas surah An-Nur, ayat dan hikmah dari surah An-Nur, di mana tafsir Al-Imam Ibnu Katsir adalah tafsir yang menjadi rujukan utama kita di dalam majelis ilmu ini. Saya telah pun kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan nota tafsir Ibnu Katsir, atau tepatnya terjemahan dari ringkasan tafsir Ibnu Katsir. Tuan-tuan dan puan-puan boleh gunakan nota tafsir itu sebagai rujukan utama kita di dalam majelis ilmu ini dan sebagai bahan untuk ulang kaji. Surah An-Nur seperti yang telah kita pelajari masuk dalam himpunan surah-surah Madaniyah, surah yang diturunkan di Madinah selepas Rasulullah SAW hijrah ke Madinah. Apa yang kita akan kupas dalam majelis ilmu kita di petang hari ini adalah ayat yang ke-55 dari surah An-Nur. Surah An-Nur boleh kita jumpai di dalam mushaf Al-Quran pada susunan yang ke-24. Tema utama dari surah yang mulia ini adalah agama sebagai cahaya yang menerangi diri, keluarga, dan masyarakat. Isi kandungan utama dari surah An-Nur adalah ayat 1 hingga ayat yang ke-26. Allah Subhanahu wa taala sebutkan perkara-perkara keji yang kita perlu menghindarinya, dan pada bagian yang kedua adalah adab yang mesti ada pada diri orang yang beriman dalam rumah dan juga dalam masyarakat. Ini ayat yang kita akan kupas, ayat 55 dari surah An-Nur, dan tiga matlamat utama kita yang mahu kita capai di akhir pertemuan adalah, yang pertama, kita memahami semua perkataan yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam ayat ini. Dan yang kedua, kita boleh memahami kupasan Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala. Dan yang ketiga yang paling penting adalah kita boleh mengambil pengajaran. Kita boleh mengambil hikmah dan pengajaran dari ayat ini, dari kupasan Ibnu Katsir, pengajaran yang boleh memantapkan keimanan kita, menguatkan keimanan kita, dan mempercantik penghambaan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita akan baca sedikit demi sedikit dan kita tengok kupasan Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala. Dan satu ayat ini dikupas oleh Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala dengan kupasan yang sangat panjang. Sehingga apa yang saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan nota tafsir Ibnu Katsir adalah ringkasan dari kupasan Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala yang cukup panjang untuk ayat ini. Dan apa yang saya kongsikan di dalam slides yang ada di sini juga saya ringkaskan kembali dari nota yang telah saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Kita ambil perkara-perkara penting, karena Imam Ibnu Katsir terkadang ketika mengupas satu perkara,
beliau memberikan perincian dengan menyebutkan beberapa dalil dari Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW yang berkaitan dengan perkara yang sama, sehingga kita rasa cukup dengan menyebutkan satu hadis dari Nabi SAW memadai untuk kita memahami keseluruhan makna yang diinginkan oleh Imam Ibnu Katsir untuk disampaikan kepada kita. Kita tengok pada ayat yang pertama ataupun bahagian pertama dalam ayat yang ke-55 ini. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa'adallahu alladhina amanu minkum wa 'amilus solihati la yastakhlifannahum fil ard." Wa'adallah, Allah berjanji. Wa'adallah, Allah berjanji atau Allah menjanjikan. Alladzina amanu, orang-orang yang beriman. Allah menjanjikan orang-orang yang beriman. Minkum, daripada kamu, dari kamu, di antara kamu. Minkum, min bermaksud dari, ataupun di antara, ataupun daripada. Kum bermaksud kamu semua. Minkum, di antara kamu. Minkum, dari kamu. Minkum, daripada kamu. Wa amilus salihat, dan juga mereka beramal saleh. Wa bermaksud dan, amilu bermaksud mereka beramal, mereka melakukan. As-salihat, perbuatan-perbuatan baik, amal-amal saleh. Dan kita tengok pada as-salihat, ia diakhiri dengan alif dan ta. Yang kita semua tahu, ia adalah tanda bahwa ia disebutkan dalam bentuk jamak, dalam bentuk plural, menunjukkan banyak kebaikan yang mereka buat, banyak amal saleh yang mereka lakukan. Allah menjanjikan orang-orang yang beriman di antara kamu, dan juga mereka melakukan amalan-amalan yang baik, amalan-amalan yang saleh. La yastakhlifannahum fil ard. La yastakhlifannahum fil ard. Pada ungkapan la yastakhlifannahum fil ard terkandung di dalamnya ada 1, 2, 3, 4, 5. 5 perkataan. Pada la yastakhlifannahum. La yastakhlifannahum. Ada 5 perkataan. Yang pertama adalah huruf lam. Ini dinamakan sebagai lam taukid. Lam yang berfungsi untuk memberikan penekanan, penguatan, penegasan. Sungguh, benar-benar, pasti. Lam. Kemudian huruf ya bermaksud dia, dan dia merujuk kepada Allah. La yastakhlifannahum. Kemudian sin, ta, kha, lam dengan fa bermaksud menjadikan khalifah, melantik sebagai khalifah. Kemudian kita jumpai huruf nun yang ada sabdu, ada tasydid, ada syaddah. Sebelum perkataan hum, ia juga perkataan yang digunakan untuk maksud penegasan, penguat, penekanan, yang juga bermaksud benar-benar, ataupun sungguh, ataupun pasti. Artinya di dalam ungkapan ini ada 2 perkataan yang berfungsi untuk memberikan penekanan, penegasan, penguatan. Huruf lam dengan nun yang diberikan sabdu, yang diberikan tasydid, yang ada syaddah. Dan terakhir adalah perkataan hum yang bermaksud mereka. 5 perkataan. Yang pertama lam, sungguh. Kemudian huruf ya, dia, yaitu Allah. Kemudian perkataan selepasnya yastakhlifan, yastakhlifa, yang artinya menjadikan khalifah. Kemudian ada nun yang juga bermaksud menegaskan benar-benar hum, kamu semua, ataupun mereka semua, mereka semua. Artinya ketika kita gabungkan 5 ungkapan ini, kita terjemahkan ia dengan maksud dia, yaitu Allah, benar-benar akan menjadikan mereka khalifah. Dia, yaitu Allah, benar-benar akan menjadikan mereka khalifah. Fil ardi, di bumi. Allah berjanji kepada Rasulullah, karena Rasulullah adalah orang yang beriman. Allah berjanji kepada para sahabat, karena para sahabat adalah orang yang beriman. Wa amilus salihat, dan mereka semua melakukan banyak amal kebaikan. Allah berjanji bahwa Allah akan jadikan mereka sebagai
khalifah di bumi. Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala, beliau mengupas dengan mengatakan, ini adalah janji dari Allah ini adalah janji daripada Allah kepada Rasulnya Shallallahu Alaihi Wasallam bahwa Allah akan menjadikan umatnya sebagai khalifah di bumi, yaitu para pemimpin dan pemerintah ke atas umat manusia. Allah berjanji kepada Rasulnya akan perkara ini. Adakah apa yang Allah janjikan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam? Allah tunaikan. Imam Ibnu Katsir rahimahullah taala mengatakan, dengan mereka menjadi pemimpin, dengan mereka menjadi khalifah, negeri-negeri menjadi makmur dan manusia tunduk di bawah perintah Allah. Manusia tunduk akan hukum hakam Allah, akan syariat Allah, akan agama Allah di bawah pentadbiran mereka, di bawah pemerintahan mereka. Dia akan menggantikan, Allah akan menggantikan rasa takut yang ada di dalam diri mereka dengan keamanan dan kekuasaan. Allah Subhanahu wa taala gantikan rasa takut yang ada pada diri mereka dengan keamanan dan kekuasaan. Dan Allah telah tunaikan apa yang Allah janjikan. Baginya segala puji dan syukur. Betulkah Allah telah memberikan kemenangan kepada Rasulullah dan para sahabat, sehingga apa yang Allah janjikan di dalam surah ini telah Allah tunaikan. Imam Ibnu Katsir rahimahullah ta'ala memberikan banyak perincian tentang perkara ini. Di antaranya beliau mengatakan, Baginda Sallallahu Alaihi Wasallam tidak wafat, tidak meninggal dunia, melainkan selepas Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah membukakan bagi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kota Mekah. Kota Mekah telah dikuasai oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabat. Negeri Khaybar yang dahulu tunduk di bawah kekuasaan orang-orang Yahudi berhasil dikuasai oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabat. Negeri Bahrain yang pada ketika itu adalah negeri yang ada pemimpinnya dari kalangan orang-orang musyrik juga berhasil dikuasai pada masa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, berhasil dikuasai oleh para sahabat, oleh umat Islam. Bahkan di antara catatan sejarah yang penting untuk kita ketahui, sholat Jumat yang pertama dilakukan adalah di Madinah. Dan negeri di luar Madinah yang pertama melakukan sholat Jumat adalah Bahrain. Kemudian seluruh Jazirah Arab telah tunduk di bawah kekuasaan umat Islam pada masa Rasulullah SAW, dan negeri Yaman sepenuhnya tunduk di bawah kekuasaan umat Islam pada masa Rasulullah SAW. Bahkan Baginda SAW mengambil jizyah dari kaum Majusi yang ada di negeri Hajar dan sebahagian kawasan Syam, menunjukkan Allah telah tunaikan kepada Rasulullah SAW apa yang dulu Allah Subhanahu wa taala janjikan, apa yang Allah janjikan di dalam ayat yang tengah kita baca ini. Bahkan di antara perkara yang menunjukkan kekuasaan yang Allah telah berikan kepada Rasulullah SAW dan umat Islam pada ketika itu adalah Baginda Sallallahu Alaihi Wasallam didatangi oleh utusan Herakl, artinya pemimpin Raja Rum, telah mengutus utusan untuk berjumpa dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam juga menyambut kedatangan utusan dari Muqawqis, penguasa Mesir, dan Alexandria. Juga Raja Oman, Raja Habasyah, selepas pemerintahan Ashamah adalah gelar untuk Raja Habasyah yang hidup pada masa awal Rasulullah SAW, yang kemudian meninggal dunia pada masa Rasulullah SAW. Raja Habasyah itulah yang menurut riwayat Raja Habasyah yang masuk Islam. Sehinggalah Rasulullah SAW ketika beliau meninggal dunia, Rasulullah SAW himpunkan sahabat untuk mendirikan sholat jenazah gaib ke atas Ashamah rahimahullahu ta'ala wa akramah.
Kemudian apabila Rasulullah SAW wafat dan Allah memilih untuknya kemuliaan di sisinya. Allah memilih bagi Rasulullah SAW kemuliaan yang berkekalan dan abadi. Allah Subhanahu wa taala tidak memilih bagi Rasulullah SAW untuk kekal hidup di dunia. Allah Subhanahu wa taala memilih agar Rasulullah SAW kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Selepas Rasulullah SAW bangkitlah, terpilihlah khalifah selepasnya itu Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an untuk mengurus urusan umat Islam. Dan pada masa Al-Khalifah As-Siddiq radhiyallahu an, beliau menyatukan kembali apa yang terpecah selepas kewafatan baginda sallallahu alaihi wasallam. Berkaitan dengan perkara ini, yang terjadi selepas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ada beberapa kekacauan terjadi di negeri Arab. Kekacauan terjadi pada sekurang-kurangnya 3 kumpulan, 3 golongan. Yang pertama adalah golongan orang-orang yang murtad, golongan orang-orang yang keluar dari agama. Selepas kematian Rasulullah SAW, mereka menyangka bahwa agama ini adalah untuk Rasulullah SAW. Ketika Rasulullah tiada, mereka keluar dari agama. Ini golongan yang pertama. Golongan yang kedua adalah golongan yang tidak keluar dari agama, tapi mereka mengingkari satu kefarduan dalam agama, yaitu menunaikan zakat. Mereka menganggap bahwa zakat adalah sesuatu yang mereka berikan untuk Rasulullah SAW. Selepas Rasulullah SAW meninggal dunia, mereka menganggap bahwa tiada lagi zakat. Kemudian golongan yang ketiga adalah golongan yang mendakwa bahwa mereka adalah nabi. Ada beberapa orang yang mendakwa mula pada masa hidup Rasulullah SAW dan bertambah lagi selepas kematian Rasulullah SAW. Orang-orang yang mendakwa bahwa diri mereka adalah utusan Allah, diri mereka adalah nabi, sehingga sebahagian dari kaum mereka ikut kepada kesesatan tersebut. Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an kemudian menghimpunkan para sahabat untuk mengembalikan umat Islam kepada keadaan asal pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para sahabat berjuang untuk memerangi 3 kumpulan ini, untuk memerangi 3 golongan ini. Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an juga menstabilkan jazirah Arab dan mengukuhkannya. Beliau mengutus tentara Islam ke negeri Parsi bersama dengan Khalid bin Al-Walid. Lalu mereka, yaitu para sahabat, membuka sebahagian dari wilayahnya. Wilayah Parsi secara sempurna dikuasai oleh umat Islam pada masa Al-Khalifah Al-Faruq, pada masa Umar bin Khattab radhiyallahu an. Tapi permulaan perjuangan umat Islam untuk menyebarkan agama, menyebarkan dakwah ke negeri-negeri di luar kawasan Jazirah Arabia telah mula pada masa Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. Selepas kematian Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an dan sebelum meninggal dunia, Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada umat Islam dengan mengilhamkan kepada As-Siddiq Abu Bakar radhiyallahu an untuk melantik Umar Al-Faruq sebagai penggantinya. Artinya, selepas Nabi SAW meninggal dunia, para sahabat memilih Abu Bakar untuk menjadi khalifah. Menjelang kematian Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an melantik Umar bin Khattab radhiyallahu an untuk menjadi penggantinya. Umar kemudian memimpin urusan umat dengan kepemimpinan yang sempurna. Imam Ibnu Katsir sampai mengatakan, tidak pernah selepas para nabi ada pemimpin seperti beliau, seperti Umar bin Khattab radhiyallahu an, dari segi kekuatan pentadbiran dan kesempurnaan keadilannya. Meskipun umat Islam pada masa Umar bin Khattab radhiyallahu an diuji dengan banyak ujian, diuji dengan banyak cabaran, tapi ketegasan, kekuatan, kebijakan dan keadilan Umar bin Khattab radhiyallahu an
Umar bin Khattab radhiyallahu an bersama dengan para sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam berhasil menghadapi semua kekacauan dan perkara-perkara mencabar yang terjadi pada masa pentadbirannya. Di antara kebijakan Umar bin Khattab radhiyallahu an pada masa itu adalah Umar bin Khattab radhiyallahu an tidak memperkenankan kepada para sahabat yang senior untuk keluar dari Madinah. Hanya orang-orang yang ditugaskan untuk berdakwah, hanya orang-orang yang ada urusan pentadbiran yang dilantik oleh Umar bin Khattab radhiyallahu an yang diperkenankan untuk keluar dari Madinah. Tujuannya adalah agar jika dijumpai perkara-perkara penting berkaitan dengan umat Islam, Umar bin Khattab radhiyallahu an boleh dengan mudah menjumpai para sahabat Nabi SAW, meminta pandangan mereka, bermusyawarah dengan mereka, mengambil tunjuk ajar dari sebahagian mereka untuk menilai perkara-perkara yang terjadi pada masa beliau. Pada zaman Umar bin Khattab radhiyallahu an, pembukaan negeri-negeri Syam disempurnakan sepenuhnya. Artinya kawasan yang sekarang Syria, Jordan, Palestina itu dikuasai oleh umat Islam pada masa Umar ibn Khattab radhiyallahu an, serta sebahagian besar wilayah Parsi, Irak, dan Iran. Beliau menghancurkan kekuasaan Kisra. Kisra gelar untuk Raja Parsi dan menghinakannya sehina-hinanya sehingga dia melarikan diri ke hujung kerajaannya. Orang-orang yang dahulu menghinakan Rasulullah SAW telah berhasil dikalahkan oleh umat Islam pada masa pentadbiran Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Beliau juga melemahkan kekuatan Kaisar Rum sehingga kekuasaannya terjabut dari bumi Syam dan ia berundur ke Konstantinopel. Kekuasaan Rum pada ketika itu menguasai sebahagian besar dari bahagian utara Afrika. Pada masa itu menguasai sebahagian besar dari negeri Syam, dan umat Islam pada masa Umar bin Khattab radhiyallahu an berhasil mengalahkan Rum dari Mesir dan berhasil mengalahkan pasukan Rum dari negeri Syam. Sehingga terus kejayaan demi kejayaan umat Islam, Imam Ibnu Katsir sampai sebutkan kemudian apabila datangnya zaman pemerintahan Utsmaniyah. Artinya Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala hidup pada masa selepas berdirinya kerajaan Utsmaniyah. Imam Ibnu Katsir menyaksikan wilayah umat Islam meluas sehingga ke hujung timur dan barat dunia. Umat Islam telah disaksikan memiliki kekuasaan yang luas pada ketika itu. Dan perkara ini disebutkan oleh Nabi SAW di dalam hadis sahih di mana Rasulullah SAW bersabda, "Innallaha zawaliyal arda fara'aitu masyariqaha wa magharibaha wa yablughu mulku ummati ma zuyali minha." Sesungguhnya Allah melipatkan bumi untukku. Artinya Allah Subhanahu wa taala perlihatkan kepada Rasulullah SAW keluasan bumi ini. Dan Rasulullah SAW diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa taala negeri-negeri yang berada di timur, negeri-negeri yang berada di barat, dan Rasulullah SAW mengatakan, dan kekuasaan umatku akan mencapai sejauh mana bumi itu dilipatkan untukku. Artinya seluruh tempat yang dulu Allah perlihatkan kepada Rasulullah SAW, tempat-tempat, kawasan-kawasan, negeri-negeri yang ada di bumi ini, negeri-negeri tersebut akan berada di bawah kekuasaan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ar-Rabi' bin Anas, salah seorang tokoh ulama tabi'in, meriwayatkan daripada gurunya yang juga seorang tokoh ulama tabi'in yang terkemuka, yang banyak berjumpa dengan para sahabat Nabi SAW, itu Abu Aliyah, mengatakan tentang ayat ini bahwa Nabi SAW dan para sahabatnya dulu hidup di Mekah selama kira-kira 10 tahun. Atau
Tepatnya Nabi SAW selepas dilantik menjadi Nabi dan Rasul, hidup di Mekah selama 12 tahun. Nabi SAW berdakwah, menyeru kepada Allah secara sembunyi-sembunyi, dalam keadaan takut, dan pada ketika itu belum lagi ada perintah untuk berperang. Umat Islam tak lagi ada kekuatan untuk berperang. Kemudian mereka diperintahkan untuk berhijrah ke Madinah. Rasulullah dan para sahabat diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk hijrah ke Madinah. Setelah mereka tiba, mereka diperintahkan untuk berperang. 2 tahun mereka duduk di Madinah, sudah cukup kekuatan ada pada diri mereka. Allah Subhanahu wa taala perkenankan, izinkan dan perintahkan mereka untuk berperang. Namun dalam kesehariannya, pada awal mereka duduk di Madinah, mereka tetap berada dalam ketakutan. Sebab bilangan umat Islam tidak berapa dibandingkan dengan orang-orang musyrik yang berada di persekitaran mereka. Terlebih lagi, di Madinah tidak 100% orang Islam. Di Madinah ada orang-orang Yahudi. Di Madinah ada golongan orang-orang munafik. Maka para sahabat Nabi SAW pada awal-awal tahun mereka berada di Madinah, meskipun mereka hidup di bawah pentadbiran Rasulullah SAW, umat Islam berkuasa di sana, tapi kehidupan mereka tidak 100% rasa aman, tidak 100% rasa selamat, sebab adanya golongan orang-orang yang memusuhi Islam, di antara orang-orang Yahudi, orang-orang munafik, dan orang-orang musyrik yang berada di luar kawasan Madinah. Bahkan Abu Aliyah sampai mengatakan mereka para sahabat Nabi SAW tidur dan bangun dalam keadaan bersenjata. Dalam keadaan sedia senjata di dekat dengan mereka. Bimbang jika tiba-tiba orang-orang Yahudi melanggar perjanjian dan menyerang mereka. Bimbang jika tiba-tiba orang-orang Arab di persekitaran Madinah datang untuk menyerang mereka. Mereka tidur dalam keadaan menyediakan senjata. Mereka bersabar untuk tempo masa yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki. Sampai Imam Ibnu Katsir meriwayatkan seorang sahabat berkata kepada Rasulullah SAW, "Ya Rasulullah, adakah selama-lamanya kita akan berada dalam ketakutan seperti ini? Adakah selama-lamanya kita akan hidup dalam rasa takut seperti ini?" Dan ketakutan yang wajar sebab terjadi beberapa tahun selepas mereka, para sahabat duduk di Madinah, Yahudi melanggar perjanjian. Beberapa tahun kemudian Yahudi kembali melanggar perjanjian. Beberapa tahun kemudian lagi orang-orang Yahudi berhasil menghimpunkan orang-orang Arab untuk datang menyerang Madinah. Kebimbangan mereka, rasa takut mereka bukan sesuatu yang dibuat-buat. Memang sesuatu yang mereka rasakan dalam kehidupan mereka. Sahabat ini mengatakan kepada Rasulullah SAW, tidakkah akan datang satu hari kita aman, kita selamat, dan kita boleh meletakkan senjata? Maka Rasulullah SAW menjawab, "La tasbiru illa yasiran." Kamu tidak perlu bersabar, melainkan sedikit sahaja. Hatta yajlisar rajulu, hatta yajlisar rajulu minkum fil mala'il azim muhtabiyan laisat fihi hadidah. Kamu hanya perlu bersabar untuk tempoh masa yang sedikit sahaja. Sehingga salah seorang lelaki di antara kamu nanti akan duduk di tengah khalayak ramai dalam keadaan bersandar tanpa membawa sebarang besi, tanpa membawa senjata. Akan tiba masanya nanti, kamu akan duduk di khalayak ramai tanpa ada takut ada orang Yahudi yang akan menikahmu, tanpa ada rasa takut akan ada musuh yang tiba-tiba menyerang ke Madinah. Abu Aliyah kemudian mengatakan, lalu Allah Subhanahu wa taala turunkan ayat ini. Ayat yang tengah kita baca, ayat yang tengah kita kupas, wa'adallahu alladhina amanu minkum wa 'amilus salihati la yastakhlifannahum fil ard. Allah Subhanahu wa taala menjanjikan orang-orang yang beriman di antara kamu dan orang-orang yang beramal saleh. Sungguh Allah benar-benar akan menjadikan mereka khalifah-khalifah di bumi.
Allah kemudian memberikan kemenangan kepada Nabi SAW, kata Abu Aliyah, ke atas seluruh jazirah Arabia. Lalu umat Islam hidup aman dan mereka boleh meletakkan senjata. Boleh tidur dengan nyenyak, boleh tidur dengan rasa selamat. Kama stakhlafal ladzina min qablihim. Kama. Ka bermaksud seperti. Ma bermaksud apa. Kama seperti apa. Sebagaimana. Ka bermaksud seperti. Ma bermaksud apa. Kama seperti apa atau sebagaimana. Istakhlafa. Dia telah menjadikan khalifah. Alladzina min qablihim. Orang-orang yang sebelum mereka, sebelum Rasulullah, sebelum para sahabat. Orang-orang yang beriman dari generasi umat terdahulu, Allah telah lantik mereka menjadi khalifah, menjadi pemimpin. Allah Subhanahu wa taala telah melantik Talut, seorang lelaki dari kalangan Banu Israel yang memiliki keluasan ilmu, memiliki kebijakan yang besar dan kepandaian dalam memimpin. Allah telah menjadikan dia sebagai seorang pemimpin. Dan Allah Subhanahu wa taala melantik Nabi Daud sebagai seorang nabi, juga sebagai seorang raja, sebagai seorang pemimpin. Allah Subhanahu wa taala juga melantik Nabi Sulaiman sebagai seorang nabi, sebagai seorang rasul, juga sebagai seorang raja, seorang pemimpin. Sebagaimana dia telah menjadikan orang-orang sebelum mereka sebagai khalifah. Imam Ibnu Katsir kaitkan ayat tersebut dengan apa yang Allah Subhanahu wa taala janjikan kepada Nabi Musa. Nabi Musa pernah berkata kepada kaumnya, beliau berkata kepada kaumnya, asa rabbukum, mudah-mudahan Tuhan kamu, ayyuhlika aduwakum, membinasakan musuh kamu, wa yastakhlifakum fil ard, dan menjadikan kamu sebagai khalifah di bumi. Dan Allah telah menunaikannya. Selepas Allah Subhanahu wa taala membinasakan Fir'aun dan pengikut-pengikutnya, Allah Subhanahu wa taala berikan kemenangan kepada Banu Israel. Allah Subhanahu wa taala memberikan kemenangan kepada orang-orang yang beriman yang mengikuti syariat Nabi Musa. Allah Subhanahu wa taala lantik nama-nama yang tadi kita sebutkan, Talut, Daud, Sulaiman menjadi pemimpin, menjadi raja-raja. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wala yumakkinanna lahum dinahumul ladzi irtadha lahum wala yubaddilannahum min ba'di khaufihim amna." Wa dan la sama macam tadi, la bermaksud sungguh, benar-benar atau pasti. Kemudian nun yang bersabdu, bertasydid di belakangnya, yumakkinanna juga bermaksud sungguh, benar-benar, pasti. Kemudian yumakkin huruf ya bermaksud dia, dan makin bermaksud mengukuhkan, meneguhkan, menguatkan. Artinya wala yumakkinanna, dan dia benar-benar akan mengukuhkan, meneguhkan, menguatkan lahum bagi mereka, dinahum agama mereka. Allah mesti akan kuatkan agama mereka, agama Islam. Ayat ini tentunya berkaitan dengan bahagian pertama, yaitu orang-orang yang beriman dan orang-orang yang beramal soleh daripada di antara umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Wala yumakkinanna lahum dinahumul ladzi irtada. Dinahum agama mereka, alladzi yang irtada dia ridhai, Allah ridhai, lahum bagi mereka. Wala yubaddilannahum, sama, wa bermaksud dan, lam sama macam tadi. Kemudian huruf ya bermaksud dia, kemudian baddil bermaksud menggantikan, menukar. Wala yubaddilannahum, dan sungguh benar-benar dia mesti akan menukar, menggantikan bagi mereka, bagi mereka, mim ba'di khaufihim, selepas rasa takut mereka, selepas ketakutan mereka, amnan, menjadi keamanan, menjadi keselamatan. Dulu rasa takut,
kemudian Allah Subhanahu wa taala tukar, Allah ganti rasa takut tersebut dengan rasa keselamatan, dengan rasa keamanan di dalam diri mereka. Sebagaimana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada Adi bin Hatim radhiyallahu an ketika beliau datang menemui baginda. Adi bin Hatim radhiyallahu an, seorang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, berasal dari satu perkampungan. Sebelum masuk Islam, Adi bin Hatim radhiyallahu an telah masuk Kristen, dan kemudian dia berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berbincang dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan menceritakan tentang agamanya. Tapi Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada Adi bin Hatim, "Aku lebih tahu dibandingkan denganmu tentang agamamu." Artinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai seorang rasul lebih tahu tentang syariat dan agama Nabi Isa dibandingkan dengan Adi bin Hatim yang mengaku diri pada ketika itu sebagai orang yang telah masuk agama Kristen. Adi bin Hatim banyak bertanya kemudian kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam selepas masuk Islam. Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam juga bertanya kepada dia beberapa perkara. Di antara yang ditanya oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kepada Adi bin Hatim radhiyallahu an adalah, adakah engkau tahu Al-Hirah? Al-Hirah, satu negeri di Irak, satu tamadun besar dahulu sebelum masa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang ada di Irak. Rasulullah bertanya kepada Adi bin Hatim, adakah engkau tahu Al-Hirah? Adi bin Hatim menjawab, saya tak tahu, saya tak pernah pergi ke Hirah, saya tak tahu tentang Hirah, tapi aku pernah mendengar tentangnya. Aku pernah dengar tapi tak pernah pergi ke sana, tak pernah tahu tentang perincian apa yang dinamakan dengan negeri Al-Hirah. Nabi SAW bersabda, "Fawalladzi nafsi biyadih." Demi Tuhan yang jiwaku berada di tangannya. La yutimmannallahu hadzal amr. Allah mesti akan menyempurnakan urusan ini. Allah mesti akan menyempurnakan agama ini. Allah mesti akan menyempurnakan kekuasaan umat ini. Hatta takhrujaz dha'inah minal hirati hatta tatufa bil baiti fi ghairi jiwari ahadin. Demi Allah yang jiwaku berada di tangannya, Allah mesti akan menyempurnakan urusan ini. Sehingga satu ketika nanti akan ada seorang wanita, seorang perempuan keluar dari Al-Hirah, datang dari negeri Al-Hirah, dari Irak, pergi ke Mekah seorang diri, kata Rasulullah SAW, dan bertawaf di Ka'bah tanpa perlu perlindungan dari sesiapapun. Hadis ini menceritakan tentang satu masa selepas masa Rasulullah SAW, di mana umat Islam telah mendapatkan kemenangan dan umat Islam hidup dengan penuh keselamatan. Sehingga jika ada seorang perempuan dari Irak mahu pergi untuk menunaikan ibadah haji ke umrah, dia boleh pergi seorang diri. Dia boleh melakukan perjalanan seorang diri dari Hirah pergi ke Mekah, tawaf di seliling Ka'bah, fi ghairi jiwari ahadin, tanpa perlindungan dari sesiapapun. Kemudian dan pasti akan dibuka perbendaharaan Kisra bin Hurmuz. Berkaitan dengan perkara itu, hadis ini yang difahami oleh sebahagian ulama bahwa perempuan yang bermusafir boleh bermusafir seorang diri jika dipastikan laluan dia bermusafir adalah laluan yang selamat. Memang dulu Nabi SAW banyak kali melarang. Nabi SAW banyak kali melarang kaum perempuan untuk bermusafir seorang diri. Nabi banyak kali melarang kaum perempuan untuk bermusafir seorang diri. Tapi Nabi sendiri mengatakan ada satu masa nanti di mana Allah telah memberikan keselamatan, keamanan pada umat Islam. Perempuan yang dari Irak boleh pergi ke Mekah seorang diri tanpa takut dengan apapun. Tentu Nabi SAW menyebutkan perkara tersebut bukan untuk memburukkan perempuan tersebut. Bukan untuk menyatakan bahwa perempuan ini adalah melakukan perkara yang haram.
Justru Nabi SAW menyebutkan bahwa perempuan ini telah menzahirkan apa yang Allah Subhanahu wa taala janjikan kepada Rasulullah SAW, yaitu hidup di negeri umat Islam dalam keadaan aman dan selamat. Dan juga yang Rasulullah SAW janjikan kepada Adi bin Hatim adalah, dan pasti akan dibuka perbendaharaan Kisra bin Hurmuz. Artinya umat Islam akan menguasai kerajaan Kisra bin Hurmuz, Raja Parsi, yang pada ketika itu orang Arab adalah bagi mereka satu perkara yang mustahil orang Arab boleh menguasai kerajaan Parsi. Sehingga Adi bin Hatim radhiyallahu an heran dan bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Kisra bin Hurmuz, betulkah umat Islam boleh menguasai kekuasaan Kisra bin Hurmuz? Baginda sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Na'am, iya, Kisra bin Hurmuz. Kisra bin Hurmuz. Wa la yubdhalanna al-malu hatta la yaqbalahu ahad." Dan harta akan melimpah sehingga tiada siapa yang mahu menerimanya. Adi radhiyallahu an mengatakan, dan benar-benar telah terjadi pada masa dia hidup. Pada masa Adi bin Hatim radhiyallahu an hidup, benar-benar dia menyaksikan ada perempuan yang keluar dari Hirah pergi ke Mekah seorang diri tanpa perlindungan dari sesiapapun. Dan aku termasuk di antara kalangan yang membuka perbendaharaan Kisra bin Hurmuz yang ini terjadi pada masa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu an. Allah Subhanahu wa taala kemudian berfirman dalam ayat ini, ya'budunani la yusyrikuna bi syai'a. Mereka menyembahku, tidak mempersekutukan aku dengan sesuatu apapun. Allah berikan kepada mereka kekuasaan, Allah berikan dan jadikan mereka sebagai para pemimpin, Allah berikan kepada mereka keselamatan, Allah berikan kepada mereka keamanan. Tujuannya adalah agar kita menyempurnakan penghambaan diri kita kepada Allah, menjauhkan diri dari perkara-perkara yang menjatuhkan kita pada syirik, menyembah Allah dan tidak menyekutukan Allah dengan sesuatu apapun. Itu tujuan kejayaan dunia. Itu tujuan kita mendapatkan kemenangan dan kejayaan, agar kita boleh beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kenapa kita mencari duit yang banyak? Agar kita boleh bayar zakat, agar kita boleh membina masjid, agar kita boleh membina sekolah, agar kita boleh membantu sesama kita, agar kita tidak mengemis, agar kita tidak meminta-minta, agar kita boleh pergi haji, agar kita boleh menunaikan ibadah umrah. Kejayaan yang kita kejar di dunia adalah tujuannya ya'budunani, agar kita boleh menyembah Allah Subhanahu wa taala. Imam Ahmad meriwayatkan daripada Mu'adz bin Jabal, hadisnya panjang, apa yang saya kongsikan di sini adalah ringkasannya. Lengkap hadis ini tuan-tuan dan puan-puan boleh tengok di dalam nota yang saya dah kongsikan pada muka surat 82. Baginda SAW bersabda kepada Mu'adz bin Jabal, tahukah engkau apa hak Allah ke atas hamba-hambanya? Mu'adz bin Jabal menjawab, Allah dan Rasulnya lebih mengetahui. Rasulullah SAW bersabda, fa inna haqqallahi 'alal 'ibad ay ya'buduhu wa la yusyriku bihi syai'a. Sesungguhnya hak Allah ke atas hamba-hambanya adalah mereka menyembahnya, beribadah kepada Allah, menghambakan diri kepada Allah, dan tidak menyekutukannya dengan sesuatu apapun. Itu hak Allah yang wajib kita tunaikan. Itu hak Allah yang wajib untuk kita lakukan. Bagaimana jika kita lakukan hak Allah? Bagaimana jika kita telah tunaikan apa yang menjadi hak Allah? Rasulullah SAW berkata kepada Mu'adz bin Jabal, "Fahal tadri ma haqqul ibadi 'ala Allahi idza fa'alu dzalik?" Tahukah engkau apa hak hamba ke atas Allah apabila mereka melakukan yang demikian? Jika mereka taat kepada Allah, menyembah Allah, tidak menyekutukan Allah dengan sesuatu apapun, apa yang menjadi hak kita? Apa yang layak untuk kita dapatkan?
Muaz bin Jabal menjawab, Allah dan Rasulnya lebih mengetahui. Baginda SAW bersabda, fa inna haqqal ibadi 'ala Allahi alla yu'adzibahum. Sesungguhnya hak hamba, hak kita manusia ke atas Allah adalah Allah tidak timpakan kita dengan azab. Jika kita beribadah kepada Allah, kita tidak menyekutukan Allah dengan sesuatu apapun, kita ada hak untuk tidak ditimpakan apapun azab di akhirat nanti. Pastikan hidup kita adalah hidup yang diisi dengan penghambaan diri kepada Allah Subhanahu wa taala, menjauhkan diri dari perkara-perkara syirik yang jika hak Allah tersebut telah kita tunaikan, kita hanya perlu menunggu hak kita dari Allah Subhanahu wa taala dan Allah mesti akan berikan. Allah Subhanahu wa taala tidak akan timpakan kita dengan azab di akhirat nanti. Bagian akhir dari ayat ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa man kafara ba'da dzalika fa ulaika humul fasiqun." Dan sesiapa yang kufur, ingkar selepas itu, maka mereka adalah orang-orang yang fasik. Bermaksud sesiapa yang keluar daripada ketaatan kepadaku selepas itu, maka sesungguhnya dia telah keluar daripada perintah Allah dan itu adalah dosa yang amat besar. Kufur kepada Allah adalah dosa yang amat besar. Para sahabat Nabi SAW, mereka adalah golongan yang paling teguh mentaati perintah Allah selepas Nabi SAW. Maka nyata pertolongan Allah Subhanahu wa taala Allah berikan kepada mereka. Mereka meninggikan kalimat Allah di timur dan di barat. Allah menguatkan mereka dengan pertolongan yang besar dan mereka memerintah di banyak negeri. Para sahabat Nabi SAW, Allah berikan kepada mereka kekuasaan yang besar. Lalu bagaimana dengan generasi-generasi selepas para sahabat Nabi SAW, selepas generasi gemilang di antara umat Islam, bagaimana dengan generasi kita? Al-Imam Ibnu Katsir radhiyallahu an, Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala, beliau mengatakan, namun apabila manusia selepas para sahabat Nabi SAW kurang ketaatan, maka kekuatan mereka pun berkurang. Semakin jauh mereka dari petunjuk Allah, semakin jauh mereka dari kemenangan. Semakin jauh mereka dari petunjuk Allah Subhanahu wa taala, semakin berkurang pertolongan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada mereka. Kekuatan mereka juga berkurang sepadan dengan ketaatan yang juga berkurang. Tapi adakah keadaan akan sentiasa demikian? Adakah umat Islam akan sentiasa berada di dalam kelemahan? Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala menutup tafsir ayat ini dengan kongsikan kepada kita hadis yang memberikan kepada kita semangat dan motivasi bahwa sentiasa setiap masa ada golongan orang-orang yang sentiasa berpegang kepada petunjuk agama. Semoga kita di antara orang-orang yang tetap berpegangan kepada petunjuk agama, petunjuk Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, meskipun umat lain telah banyak melakukan perbuatan aniaya terhadap kita. Imam Ibnu Katsir menyebutkan bahwa Al-Bukhari dan Muslim meriwayatkan daripada banyak jalan bahwa Rasulullah SAW bersabda, "La tazalu ta'ifatun min ummati zahirina 'alal haqq, la yadurruhum man khazalahum wala man khalafahum ila yaumil qiyamah." Akan sentiasa ada satu golongan dari umatku yang zahir di atas kebenaran, sentiasa berpegang kepada kebenaran, tidak akan memudaratkan mereka sesiapa yang meninggalkan mereka atau siapa yang menentang mereka sehinggalah datang hari kiamat. Apapun yang terjadi, mereka tetap berpegang kepada petunjuk agama. Apapun yang terjadi, mereka tetap berpegang kepada al-haq. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Ini yang boleh kita kupas dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Dari apa yang tadi kita kupas, dari apa yang tadi kita pelajari, ada banyak ilmu dan pengajaran yang telah kita ambil. Di antara apa yang kita sebutkan tadi adalah Allah Subhanahu wa taala tidak akan mengingkari janjinya.
Jika Allah Subhanahu wa taala menjanjikan kemenangan dan keamanan kepada orang yang beriman, ia pasti akan berlaku sama ada cepat ataupun lambat. Ia telah ditunaikan pada masa Rasulullah, pada masa sahabat. Janji Allah tidak akan bertukar jika kita pun melakukan apa yang sama dulu dilakukan oleh para sahabat, mesti kemenangan dan kejayaan akan berpihak kepada kita. Pengajaran kedua, tujuan akhir dari segala kemenangan dan kekuasaan bukanlah untuk bermegah-megahan, bukan untuk menunjukkan kekuatan, bukan untuk menganiaya orang lain. Tengok bagaimana orang-orang lain, orang-orang Yahudi apabila mereka dapat kekuasaan, apa yang mereka buat, apa yang mereka lakukan. Ketika umat Islam mendapatkan kejayaan, apa yang patut kita lakukan adalah agar kita manusia dapat menyempurnakan penghambaan diri kita kepada Allah, tidak menyekutukan Allah dengan sesuatu apapun. Pengajaran ketiga, jika kita merasa kalah pada hari ini, mungkin telah tiba masanya untuk kita memeriksa kembali, tengok kembali sejauh mana ketaatan kita, penghambaan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Jika kita beriman dan beramal saleh, taat kepada Allah, Allah mesti akan berikan kepada kita kejayaan. Jika kita kalah, maka kita tahu ada perkara yang kita perlu kembali untuk bercermin. Wallahu ta'ala a'la wa alam, hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.